Sekretáriu Estadu Kooperativa Arsénio Pereira, hamutuk ho autoridade munisípiu Viqueque, lansa produtu bafo kairala iha menu merenda eskolár Ensinu Báziku Sentrál, suku Bahalara-Wain, postu Viqueque Vila. Governante ne'e dehan lansamentu produtu bafo kairala sai hanesan programa promosaun ida ba eskola sira, tanba governu integra ona produtu bafo kairala iha programa merenda eskolár nian. Ne'ebé ho orientasaun atu fornese ba iha merenda eskolár. Hotu nia oin ita-nia sekretáriu munisípiu hato'o katak ita-nia produtu ne'e nia kuantidade seidauk boot. Tanba dala barak mós ema seidauk koñese didi'ak, seidauk toman konsumu ida-ne'e. Tanba ida-ne'e maka atividade ida-ne'e mai halo iha eskola sira, ne'e hanesan halo promosaun. Oinsá atu promove para ita-nia oan sira mós bele koñese di'ak, bele komesa toman hodi konsumu, tanba tuir iha ninia informasaun nutritiva, nia nutrisaun di'ak ba ita-nia oan sira. La'ós ba oan sira de'it, maibé ba ami sira, katuas-ferik sira mós bele konsumu ida-ne'e, tanba nia diferente uitoan ho ai-han sira seluk. Ne'ebé la halo ita obesitas, la halo ita buku demais, maibé nia halo ita-nia nutrisaun ne'e di'ak, liuliu ba oan sira para ita-boot sira mak futuru ba nasaun nian. Ne'ebé produtu ida-ne'e dezde oitavu governu, kuandu ha'u asume tinan rua iha oitavu governu, nia Exelénsia Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, hili ha'u ba Sekretáriu Estadu, i programa ida-ne'e maka programa primeiru. Hodi fini kilu 4, mai ha'u dehan katak ita-boot nia programa mak ida-ne'e. Oinsá ita-boot atu dezenvolve para atu fornese ba iha merenda eskolár. Jadi, infelizmente, iha tinan rua de'it la konsege. Maibé kuaze ita halo produsaun. Iha nonu governu konstitusionál kontinua, ita-nia Primeiru-Ministru konfia nafatin mai ha'u para atu asume kargu ida-ne'e, no kontinua programa ida-ne'e. I foin daudaun iha fulan rua liu ba kotuk, kuandu enkontru konsultasaun territoriál ne'ebé ke autoridade munisípiu sira hotu iha, diretór sira iha hotu, Exelénsia Primeiru-Ministru orienta kedan ba PAM sira hotu, bafo kairala sai hanesan, bele sai hanesan merenda eskolár. Ne'ebé tama ba iha lista menu para atu fornese. Tanba ida-ne'e mak, ida-ne'e ba hanesan produtu oioin, maibé ida sira sasoro, halo sasoro ka halo kolak, ida-ne'e mak orsida fahe tan para ita-nia oan sira, ita-nia alin sira-ne'e bele konsumu. Ne'ebé husu ba ohin nian ne'e, iha lista naruk boot iha diretór sira husi agrikultura mós iha, ha'u hanoin ita servisu hamutuk nafatin. Para i depois oinsá halo produsaun para hasai nia kuantidade hanesan ohin rekomendasaun husi ita-nia sekretáriu munisípiu. Husi nia territóriu laran tomak, ita promove, ita kuda, ita prosesa, to'o ikus sai ona produtu oioin ne'ebé ke ita-nia oin. Ke osan ita sei fahe ba ita-nia oan sira. Ne'ebé husu ba Ministériu Agrikultura, i servisu hamutuk ho SEKOOP munisípiu Viqueque nian, iha ne'e ninia koordenadór sira ho ninia funsionáriu sira iha ne'e, oinsá para depois bele, haree ba rai sira ne'ebé ke ita la, ita bele fasilita tratór, fasilita tékniku para atu nune'e bele halo produsaun ne'e bele sai tan, hodi nune'e ita bele fornese ba iha merenda eskolár. Iha fulan ida-ne'e duni, sei halo lansa primeiru ba iha merenda eskolár. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Munisípiu Viqueque Asuntu Sosiál no Organizasaun, Acácio de Souza, agradese ba SEKOOP ne'ebé iha inisiativa di'ak hodi lansa produtu bafo kairala iha munisípiu ne'e. Governu no governu, liuliu Sekretáriu Estadu Kooperativa ninia inisiativa di'ak, lansamentu bafo kairala iha munisípiu Viqueque, liuliu iha eskola Cais do Laran, ne'e reprezenta Viqueque tomak. Mós, ne'e diretór edukasaun iha. Ya, diretór eskola sira, koordenadór eskola sira. Nai xefe do suku, autoridade lokál, liuliu iha autoridade uma-wa'in, baklaran-wa'in. Bele promove saida maka ita-nia governu liuhusi Sekretáriu Estadu Kooperativa, iha ohin loron, sira-nia produsaun ne'ebé maka produtu ona. Ne'e, sai bafo kairala ne'e prodús buat oioin. Hanesan ohin señora diretora hatete dehan katak ida-ne'e fó apoiu ba merenda eskolár. Mas maibé, husi parte autoridade fó hanoin mós. Produsaun tenke ho kuantidade. Ne'e, ho kuantidade. Fó formasaun ba ita-nia komunidade sira, ne'ebé mak agrikultór sira, bele haree asuntu ida-ne'e para sustenta ita-nia merenda eskolár. Duké foos mai husi liur, ne'e, ida-ne'e, ne'ebé tinan kotuk, ami na'in-rua Sekretáriu Estadu, bá duni Lacluta, apá Lacluta mane, kuda hela, bafo kairala iha ne'ebá, mas nia rezultadu mak ida ne'ebé karik ha'u ladún hatene. Nune'e mós Diretór Edukasaun Munisípiu Viqueque, António Pinto da Silva, hateten, maske lansa ona produtu ne'e, maibé produtu ne'e ninia kuantidade seidauk sufisiente atu fornese ba eskola sira iha Viqueque. Diretór Edukasaun ne'e haree, lansamentu ne'e ita bele halo, iha fatin ne'ebé de'it bele halo. Mas ninia produsaun ne'e kuandu be la iha, ne'e mós ita bele halo lansamentu, mas ninia implementasaun tenke. Tanba ne'e maka preokupasaun be ohin ami tenke partisipa ne'e. Lansamentu ne'e loos, mas iha terrenu ne'ebá ne'e fatin, rai sira ne'ebé preparasaun be atu kuda ida-ne'e, ita seidauk haree. Tanba ne'e maka presiza saida, ita hakarak la'o. Loloos ohin ne'e inan-aman tenke kompletu. Para informasaun ne'e pasa, fó duni be benefísiu ba be labarik sira-ne'e, sira hela mós grupu sira ne'ebé maka kooperativa ninian be forma tiha ona iha be suku aldeia sira-ne'e sira bele halo ninia produsaun para labele ita ko'alia de'it be ninia be kualidade, mas ita mós haree ba ninia kuantidade. Ida-ne'e maka durante ne'e ami haree. Karik ba oin produtu iha parte implementasaun merenda eskolár bele sosa ka lae? Sin. Kuandu ninia be produsaun ne'e iha ona, ezatamente tanba ne'e hatama ba be iha menu ne'e. La'ós be loroloron, mas pelumenus semana ida, dala ida netik tanba ninia nutrisaun ne'e dehan boot liu presiza. Estudante terseiru siklu EBC 4 Kaizu Laran, Yohan Fernandes, sente orgullu tanba SEKOOP introdús produtu ne'e iha programa merenda eskolár hodi hadi'a nutrisaun estudante sira-nian. Ba, ami sente orgullu tanba maun ho tiu sira agora mai fó batar kairala ba ami, ami sente orgullu tebes tanba ami han batar ho di'ak tebes. Hakarak ami han fatin batar kairala. Batar kairala ne'e di'ak, han gostu, han di'ak. Entretantu, partisipa iha serimónia lansamentu produtu bafo kairala kompostu husi autoridade lokál, veteranu, profesór, Polísia Eskuadra Viqueque, funsionáriu SEKOOP nasionál no munisípiu Viqueque, no estudante sira husi EBC 4 Kaizu Laran.